Masana bwino ndipo ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC muli ndine Mercy Zamawa kumapoyamba nayo mitu ya nkhanizi. Dziko la Malawi lasainirana mgwirizano ndi kampani ya Shaoxiang Investments ya ku China kuti ikonze sitima zinayi zapamadzi. Boma lati ndilodandaula ndi kuchuluka kwa nkhanza komanso kuphedwa kwa anthu achikulire. Ndipo boma latsimikiza kuti limaliza kumanga mabwalo azamasewero a matimu a FCB Nyasa Big Bullets komanso Mighty Wanderers. Za phungu ku nyumba ya malamulo zili nkati ku nyumbayi mu mzinda wa Lilongwe chakummawa zokambira nazi zinayamba ndi mafunso opita kwa nduna. Mtolankhani wathu mwayi ntumodzi ali ku nyumba ya malamulo ndipo akufotokozera zambiri. Waswera bwanji mayi? Ndaswera bwino Mercy, iwe waswera bwanji? Azimwambiri lero lokhala chibili makhala tsiku loti aphungu makumana kwa tsiku lonse. Choncho zokambira nazi zinayamba 9:30 mawa. Pamene zinayamba zokambira nazi zinayamba ndi mafunso amene amapita kumaunduna osiyanasiyana kuti ayankhepo. Koyambira kuyankha anali anduna oona nkhani za maphunziro amene afunsidwa mafunso okudza nkhani yakumanganso mabulu ena komanso kuonjezera zipinda zogonamo ophunzira mu sukulu za sekondari. Iwo anatsimikizira nyumba kuti boma kuchita chonse yotheka kuti maphunziro apite patsogolo ndipo kuti ana akapita mu sukulu zimenezi azikapeza mwayi ogonera konko komanso azikapeza zipinda zophunziramo zabwino. Ena amene ankapo mafunsonso anali anduna aona za maboma ang'ono amene kwambiri anafunsidwa nkhani kudza thumba la ndalama la kumadera apaphungu a nyumba malamulo kuita pa Chingerezi timati Constituency Development Fund CDF. Iwowa anatsimikizira nyumbayi kuti boma lita chotheka kuti nkhani yokudza ndalama zimenezi kuti zithandizire zinthu zosiyanasiyana madera ziyende bwino ndipo akuti abweretsa marifomu osiyanasiyana amene athandizire kuti ntchito imene iziyenda bwino. Ponena kuti ulendo uno siziyendera chitukuko chimene anthu akudera akufuna osati mwina mkuyo polingalira amene zimayendera kuti amadalira kuti ndalama zimene zingaperekedwe apo kuti izasintha nkhani ndiyokuti anthu akudera adzine nawo kha chimene akufuna. Nduna ina imene afunsira mafunso ali nduna yona zachitetezo cha mdziko kuti mukheto. Iwowa kwambiri anafunsa nkhani yokuti apolisi amagwiritsa ntchito molakwika general receipt chatimangoti GR kamba kuti akumatha kukadulira anthu receipt imene licholinga yoti apewe kulipira milandu yosiyanasiyana imene angapalamule pansewu. Anduna apo yankhani kuti akafunsa nkhani imeneyi ndipo abweretsa mnyumbayi yankho pafunso imeneyi. Funso limene anafunsidwa ndi nkhani kuza kumalizitsa nyumba zogonamo asilikali kapena apolisi zomwe zikumangidwa madera osiyanasiyana aphungu amene afunsa mafunso. Iwo anatsimikiziranso nyumbayi kuti boma lichita chotheka kumaliza nyumba zimenezi chifukwa chokuti ndizofunikira kwambiri komanso zili pa mtima pa boma. Ena amene ayankhanso mafunso ndunayi ndi anduna oona nkhani za magetsi. Kwambiri aphungu nyumbayi amapempha magetsi m'maderawo madera kumidzi kuti kudafika liti. Ndiwo atsimikizira nyumbayi kuti pakadali pano boma likugwiritsa ntchito ndondomeko yopititsa magetsi madera kumidzi ya MAREP imene ili pa phase 9. Ndipo anena kuti posera pompa boma liyambeso phase 10 kuonetsa kuti madera onse akumidzi akhale ndi magetsi. Komati ngakhale zili chomwechi akudziwabe kuti mwina magetsi amene aphikidwa mdziko muno ndi ochepa ndakuti kudzera kubungwe la Ejengo boma lizikhazikitsanso pano ndondomeko zosiyanasiyana zopangira magetsi zogwiritsa ntchito mphamvu ya dzuwa komanso kugwiritsa ntchito mphamvu ya madzi hydro powonjezera chiwerengero cha mphamvu ya magetsi imene ili mdziko. Koma anenetsa ndi kuboma ndilodzipereka kuti madera onse akhale ndi magetsi. Komanso afotokoza za project ina imene ikusapotedwa ndi World Bank ngati njira imodzi siyofuna kutsa ndithu kuti ntchito yowonjezera mphamvu ya magetsi mu Malawi yachoka. Mwachidule Mercy, izi ndi zimene zakambidwa mu nyumba ya malamulo amene amakumana lero lino. Inetu ndathokoza pamenenso ukhale ukutipatsira nkhani mwa malipoti kuchokera ku Parliament madzulo ano. Ndithu amene mtolankhani wathu mwayi ntumodzi kutifotokozera zina zimene ndithu zachitika chakummawa ku nyumba ya malamulo. Tikupitirira ndi nkhani zathu. Boma la Malawi lasainirana mgwirizano ndi kampani ya Shaoxiang Investments ya ku China kuti ikonze sitima zinayi zapamadzi. Mgwirizanowu asainirana ku Lilongwe ku ofesi
za unduna osamtengatenga malinga ndi mlembi wamkulu wa mundunawu a Bright Kumwembe ati sitimazi zithandizira kunyamula anthu komanso katundu. Beatrice Mwape wafika ndi ripoti. Pansi pa mgwirizano kampani ya Shaoxiang Investments imanga sitima ziwiri zonyamula katundu, imodzi yomwe ndi yonyamula katundu monga mafuta galimoto komanso imodzi yonyamula anthu. Malinga ndi mlembi wamkulu unduna wa zamtengatenga, kampani ya Malawi Lake Services sikukwaniritsa kufunika komwe kulipo pa mayendedwe apamadzi, ndipo dziko lino likufunika sitima zoti zidzinyamula katundu, anthu komanso kuthandizira pa ntchito zokopa alendo. Akumwembe ati mgwirizano wabwera mu nthawi yake pomwe sitima ya Ilala ikupita ku mapeto a nthawi yomwe ingakhale yodalirika pa maulendo apamadzi ndipo pakufunika ina. Apa iwo ati dziko la Malawi limadalira mayendedwe apamsewu mu ntchito zake zamtengatenga, choncho sitimazi zithandiza kulimbikitsa malonda pakati pa dziko lino ndi mayiko ena, kuchepetsa ndalama zomwe limagwiritsa ntchito pa maulendowa, komanso kulimbitsa ntchito zamtengatenga zapamadzi. Izi zikhala zothandiza chifukwa chakuti monga tikudziwa msewu wathu wa M1 wopita kukaronga ukafika pana ku Tanzania unaonongeka kwa basi. Panoko tikukonza msewu sitinamalize, koma mofuna kuuteteza tikuona ngati ndichanzere kuti monga tikunena mpolisi mwathu kuti katundu yense amene ali olemera kwambiri tizimuchosa pa msewu azipita pa njanje kapena ku sitima za m'madzi. Ndipo m'mawu ake mmodzi mwa akuluakulu ku kampani ya Shaoxiang Investments Achimwemwe Mponera ati cholinga chawo ndi kuthandizira dziko lino kuti maulendo ake apamadzi akhale amakono ndi kuchita malonda mosavuta polumikizitsa dziko lino ku madoko aku Tanzania komanso Mozambique. Iwo ati sitima yoyamba ikhala yayamba kuyenda pa nyanja ya Malawi chaka chikamatha. Sitima yoyamba ndi mgwirizano umene wasayinidwa panopa ndi boma, tuyembekezere kuti chaka chikubwera mwina mchaka chimodzi ikhala kuti sitima yoyamba muiona ili pa nyanja ya Malawi. Pakadali pano Akumwembe ati doko lomwe alimange pansi pa ntchitoyi lithandiza kunyamula miyala ya mtengo wapatali yomwenso imakhala yolemera kudzera pamadzi. Iwo atinso boma likufuna kumanganso njanji ndipo zokambirana zili mkati ndi mayiko a Tanzania komanso Zambia komwe njanji idutse pofuna kuchepetsa maulendo apamsewu akatundu. Beatrice Mwape, MBC Lilongwe. Boma lati lakhazikitsa ndondomeko zothandiza kuti alimi ndi anthu ammadera momwe akudzalamo mitengo azitha kupindula ndi ntchito yogulitsa mpweya wa carbon. Nduna yona zachilengedwe a Patricia Whiskers yanena izi kwa agenda mboma la Mzimba itatha kuyendera alimi amene adzala mitengo ya paini yomwe bungwe la Ripple Africa likuthandizira. Chimwe Mululu wafika ndi ripoti. Itatha kuyendera alimi awiri omwe akugwira ntchito iyi mderali, ndunayi a Patricia Whiskers inati boma likulimbikitsa anthu kuti azidzala ndi kusamalira nkhalango za mitengo poteteza ndi kubwezeretsa zachilengedwe zomwe zawonongeka m'dziko muno. Pa za ndondomeko ya mpweya wa carbon, iwo anati boma lakhazikitsa lamulo lomwe lithandize kuti anthu omwe akudzala mitengoyi komanso madera ozungulira nkhalango adzilandira gawo lina la phindu lomwe mabungwe ndi makampani angamapeze kudzera ku malondawa. Pakadali pano dziko la Malawi mchaka chatha mu August lidakhazikitsa ndondomeko yake yoyamba, malamulo ake yoyamba makamaka amene akuunikira mmene akupereka ndondomeko za mmene ntchito zogulitsa carbon zingayendere ku Malawi kuno. Ndi ndondomeko yokuti ikukhazikika kumene tikuyesabe kugwira ntchito ndi anzathu amene ali mu business imeneyi kuti tionetsetse kuti onse amene akupanga ndondomeko zimenezi akugwirizana ndi akutsatira makamaka malamulo. Mmodzi mwa alimi omwe adzala mitengo 14,000 nderali Achiza Tembo anati mzaka ziwirizi iwo agwisa ntchito kale ndalama zoposa 15 million kwacha podzala ndi kusamalira nkhalango yawo, ndipo ndi okondwa kuti boma layika ndondomekoyi popeza ziwathandizira kupeza phindu pamene akudikira kudzagulitsa mitengo yawo ikadzakula. Panopa tikulowesa ndalama zambiri kuti zipalira munda muja mzioneka bwino, moto usalowe, komanso kusogolo mwina mitengo ija ikati yakula nthawi yoti ticheke tidule matabwa pakhoza zapezeka kuti anthu akhoza kuzatibera, and pamenepo we are not insured ndi kuti maprofit amene utizaluza. Komanso mwina kusogolo mitengo ija ikamba kugwesa timasamba ting'ono ticha towuma
anthu ena akhoza kuzawotcha ndi moto, ndiye kuti ifeyo taluza pomwe alipo Africa sakuluza, they will still benefit, koma ifeyo taluza, ndiye kuti investment ndalama iliyonse imene tinayika mmenemo ndiye kuti yangowonongeka. Mkulu wa Ripple Africa Afonso Ngwira anati apitiriza kukambirana ndi boma pamomwe ndondomekoyi iyendere. Nkhani ya carbon kuti kodi mulimi apindula chani, icho ndi chinthu chimodzi chimene tikukambirana nabe ndi anzathu aboma panopa, chifukwa mukudziwa kuti boma likufunako percentage yawo, so tikukambirana nawo kuti kodi amene azikhala ndi udindo othandiza mulimi ndi ndani. Ndi chinthu choti tikukambirana, tikuyembekezera kuti pamapeto pake tipeza chinthu chimodzi. Bungwe la Ripple Africa mogwirizana ndi nthambi ya boma yona za nkhalango athandizira alimi kudzala mitengo ya paini yokwana 35 miliyoni m'boma la Mzimba mzaka zingapo zapitazi. Boma ladandaula ndi kuchuluka kwa nkhanza komanso kuphedwa kwa anthu achikulire mdziko muno omwe akuganiziridwa kuti amachita zaufiti, ponena kuti mchitidwewu ndi kuphwanya ufulu wa anthuwa komanso pakufunika kuthana ndi mchitidwewu mwamsanga. Boma la Mzimba lokha achikulire 58 aphedwa chifukwa choganiziridwa milandu ya ufiti. George Ngandawire wafika ndi ripoti. Boma la Mzimba likanali limodzi mwa madera omwe akutsogola mdziko muno pa nkhanza zochitira achikulire omwe akumayimidwa milandu ya ufiti. Akuluakulu ati anthu 17 aphedwa kale pa nkhani zotere. Izi zikusonyeza kuti chiwerengerochi chingapitilire cha zaka ziwiri zapitazi. Malinga ndi malipoti a polisi zikuonetsa kuti madera a Nkosi Mberwa, Mzikuola, Kampingo Suwande ndi amene akutsogola pa milandu yotere. Mawu ake modzi mwa omwe anapulumuka pa nkhanzazi mayi Rontia Kamanga wa mudzi wa Nezala Kamanga wati akumva chisoni kuti anataya mwamuna wake komanso achibale yake chifukwa choyimbidwa milandu ya ufiti. Kwa munthu waliyonse mpapi wakumdalira pa moyo wake nanga panji pangu kubana wake pera yayi kwene kubantu wose wamuzi mpapi ngwakuzirwa chifukwa tonse tikupoka kozero. Polankhula pa msonkhano wakukhudzidwa ndi nkhanizi ku Mzimba, wachiwiri kwa nduna yona kuti palibe kusiyana pakati pa amuna ndi akazi, ana olumala ndi chisamaliro cha anthu, Amartha Mzomera Ngwira ati kuyambira mchaka cha 2015 anthu achikulire opitilira 300 aphedwa mdziko muno pa nkhani za ufiti. Iwo atinso anthu 11 aphedwa kale miyezi nayo yambirira ya chaka chinoyi. Ulimbikisa Malawi kuti tonse tiyende atenga anthu achikulire kuti ndi makolo athu, komanso nditengerepo mwayi kuti zikachitika zinazi tiyende tithamange tipereka uthenga kwa anthu oyenerera amene akuchitira nkhanza anthu achikulire. Nduna ya maboma ang'ono ndi chitukuko cha kumidzi ya Ben Phiri ati ndikukhumudwa kuti anthu mzaka zino angamaganize kuti poti munthu wakula kapena wakalamba ndi kuti akuchita zaufiti. Kulibeko sukulu imene imanena kuti munthu akamafika zaka 50 chakuti kufika 60 ndi kuti akaphunzira ufiti. Munthu yemweyo akhala naye mu community nkumadya naye nkumapanga zonse osamchula mfiti, komano akafika zaka zotero akunena kuti ndi mfiti. Akuluakulu ndi mdambo modzimira moto, umbuli ndi umene ukuti pweteka kuchita bwino kumakhala mogwirizana ndi kulimbikira. Tilimbikire, tilime mokwanira, tigwire ntchito mokwanira. Pano ndi CDF imene yabwera kukhala ntchito zambirimbiri, wina aliyense akhale olimbikira ndipo Malawi adzachita bwino. Kafukufuku wa Afrobarometer wa mchaka cha 2022 anapeza kuti anthu 3 mwa 4 aliwonse mdziko muno amakhulupirira kuti ufiti uliko mdziko muno. George Nkadawire, MBC Mzimba. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tentonenso mitu yake. Dziko la Malawi lasainirana mgwirizano ndi kampani ya Shaoxiang Investments ya ku China kuti ikonze sitima zinayi zapamadzi. Boma lati ndilodandaula ndi kuchuluka kwa nkhanza komanso kuphedwa kwa anthu achikulire. Ndipo boma latsimikiza kuti limaliza kumanga mabwalo azamasewero a matimu a FCB Nyasa Big Bullets komanso Mighty Wanderers. Takulandirani mu gawo lachiwiri la nkhani zathu.
Mtsogoleri wa mpingo wa Salvation for All Ministries Apostle Clifford Kawinga ati ntchito ya alimi ya Hope Fields yakhazikitsa ndalama zokwana 25 billion kwacha muzaka zisanu zikuzazi kuti zithandizire kupereka misika yodalirika kwa alimi komanso kuwathandizira pa ulimi wa nthirira. Akawinga amayankhula izi m'boma la Mchinji pamene amagula chimanga chokwana 65 million kwacha kwa alimi omwe ali pansi pa Chisomo Farmers Club. Yamikani Makanga wafika ndi ripoti. Ntchito ya Hope Fields anayikhazikitsa mchaka cha 2025 ndicho linga chofuna kuthana ndi mavuto omwe alimi ang'onoang'ono amakumana nawo kuti apeze zipangizo zamakono za ulimi komanso misika yapamwamba. Polankhula ndi alimi, Apostle Kawinga anati ntchitoyi adzigwira ndi ndalama zokwana 5 billion kwacha chaka chilichonse kwa zaka zisanu zikubwerazi, zomwe pamodzi zikhala 25 billion kwacha mu zaka zisanuzi. Apostle Kawinga anati izi zithandizira kuti alimiwa azipeza zipangizo za ulimi mosavuta. Kudzera mu ntchitoyi alimiwa awakumbira zitsime komanso aziwagula mbewu zomwe alimiwa akukolola pa mtengo wabwino. Ife Salvation for Ministries nthawi zonse takhala tikufikira madera ambiri kupereka chimanga mu madera amene mwagwa njala, koma kunatikomera tikhoza kuona kuti titani kuti mwina tithetse mavuto amene ali mdziko muno kungo ikapo pang'ono chabe ngati anthu ampingo. Pachifukwa ichi ndi initiative imene tikuitcha Hope Field Initiative, ndi initiative imene ikutithandiza kuthandizira alimi ang'onoang'ono amene kupeza kwawo nkoperewera kuti apeze zipangizo za ulimi tathandizire adzimire paokha. Polankhulapo mfumu yaikulu Mkanda inati ndiyokondwa kuti ntchitoyi yayamba kuoneka zipatso zake tsopano, ndipo anayamikira utumiki wa Salvation for All Ministries kamba kuti alimi ambiri tsopano alokonzeka kulima mbewu zosiyanasiyana pansi pa ntchito ya Hope Fields. Ndondomeko imeneyi ndiyosangalatsa kwambiri kwa ifeyo mafumu, ndi chinthu chabwino chimene apostolo apanga makamaka kuno ku Mchinji. Zinakati zichitike ku fumina iliyonse ya ndodo, kuti fumina iliyonse ikhale ndi project ngamene ikudera kwake. Ndizinene kuti ndiye kuti ku Mchinji kunoko njala tachana nayo, ndife osangalala kwambiri ndi project imene apanga apostolo lero. Chiyembekezo chathu ndichonena kuti zomwe ayamba kuno kwati Yezulu zipitirire, ndalama imene apeze pogulitsa chimanga chawo igwiritse ntchito mwa ndondomeko yoyenerera, pamene panatsalira apitirize kuyigwiritsanso ntchito kuti zomwe amakhumba kuti zitachitika zipitenso patsogolo. Ntchito ya Hope Fields anayikhazikitsa m'maboma okwana asanu ndi limodzi mdziko muno, ndipo ikuyenera kufikira alimi okwana 1.5 million powapatsa zipangizo zamakono za ulimi, zipangizo za ulimi wa mthirira ndiponso kulumikizitsa alimi ku misika yodalirika mdziko muno. Yamikani Makanga, MBC Mchinji. Atsogoleri amipingo awapempha kukhala odzipereka potumikira Mulungu komanso kulimbikitsa ntchito za chitukuko mdziko muno. Mtsogoleri wa mpingo wa Charismatic Redeemed Ministries International Archbishop Mark Kambaladzadza ndiye apereka pempholi pomwe mpingo umadzodza abusa atsopano. Foster Maulidi wafika ndi ripoti. Archbishop Mark Kambaladzadza analangiza abusa atsopanowa kuti akhale atsogoleri angwiro potumikira ntchito zokweza mpingo komanso kuthandizira kukweza chitukuko cha dziko lino. Akambaladzadza ati mpingowu ndi wodzipereka kuthandizira boma pa chitukuko cha dziko kudzera mu ntchito za umoyo komanso maphunziro, pomwe akulimbikitsa ntchito yomanga sukulu komanso zipatala. Aliyense odzozedwa lero ndi pempho langa kuti akhale ndi maso ake pa Yesu Khristu amene ali mamuna weniweni, amene ali master kapena mbuye wa ambuye oyerayo. Aliyense amene amaphatana kwambiri ndi Ambuye satayika komanso anthu amapulumuka. Poyambirira mpingo ndi umene unabweretsa masukulu, unabweretsa zipatala. Pakali pano monga ku Blantyre tikuyamba kumanga secondary school masitrimu awiri, tikumanganso Bible College, pamene ana aphunzira bwino amakhala atsogoleri bwino ammawa. So pali zimenezo tikamaliza tizaonanso za kliniki zipatala kusogoloko, koma tikuyamba supandi ma secondary school chaka chino. Mmodzi mwa akuluakulu a sukulu ya Charismatic yomwe yasula abusawa a Francis Baluwa wati ali ndi chikhulupiriro kuti abusawa akagwira ntchito modzipereka kamba ka upangiri wapamwamba omwe alandira. Abaluwa ayamikiranso kuchuluka kwa achinyamata omwe akukhala ndi chidwi chogwira ntchito za mpingo, ponena kuti ndi maziko okhazikika a mpingo komanso chitukuko cha dziko lino. Tikutumiza atsogoleri amene
tikhoza kunena kuti aumbika, achakuka, si atsogoleri wamba ayi, koma ndi anthu amene anyamula uthenga umene afuna kuti dziko lapansi likathe kudziwa. So ndi chikhulupiriro chonse kunena kuti gulu limene lili azibusa amenewa atenga ndithu ulamuliro, atenga mphamvu zapaderadera kupyolera mwa Archbishop Dr. Mike Kambalazaza amene ali mtsogoleri wa mpingo wa Seremwayi. Kohoti iyi ambiri ndi achinyamata kusonyeza unena kuti vision ya mpingo tukwaniritsa unena kuti achinyamataso athamange ndi uthenga. So sisi ndi zodabwitsayo koma tikuona kuti achinyamata monga ngati vision yathu ya Seremwayi tikuona unena kuti cholinga chathu chikwaniritsidwa. Anyamata amene wawa ndi amene atasenze mpingo umenewo. Abusa okwana 18 ndi omwe adzozedwa kuti akayambe ntchito ya utumiki m'madera osiyanasiyana atamaliza gawo loyamba la maphunziro awo pa sukulu ya Charismatic Redeemed Ministries International. Foster Maulidi, MBC, Lilongwe. Boma limaliza kumanga mabwalo azamasewero amatimu a FCB Nyasa Big Bullets komanso Mighty Wanderers. Mtsogoleri osungitsa bata ku nyumba ya malamulo kumbali ya boma Patricia Wiskes auza nyumbayi poyankha funso la phungu wa Nsanje Southwest Awota Nyamilandu. Charles Chindongo walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi mwayi tumodzi. Pamene zokambirana za aphungu a nyumba malamulo zinayamba masana alolemba, aphungu mnyumba yanagwirizana kuti zokambirana ziyambe ndi mafunso opita ku nduna zosiyanasiyana. Mafunso ayamba anapita ku nduna za masewero achinyamata ndi chikhalidwe. Ambiri mwa mafunsowa anali okhudza kumanga mabwalo osewererapo mpira. Phungu wa dera la Nsanje West Awota Nyamilandu Manda amafuna kudziwa kuti kodi ntchito yomanga mastadium awiri mu mzinda wa Blantyre ili pati. Awa ndi mastadium omwe manena kuti ndi amatimu a Mighty Wanderers komanso FCB Nyasa Big Bullets. Ine ndinokhozera monga fan amene makonda mpira komanso former president kuti ku Blantyre ku Southern Region kulibe ma stadium apa mwamba. Komanso stadium ine timaidalira kama stadium yatsekedwa sili bwino. Koma njira zina zilipo zimene Blantyre ikanatoka ni ma stadium. Boma linalonjeza kuti stadium ya Nyasa Bullets ndi Mighty Wanderers zimangidwe. Koma mpaka na pano progress sikuoneka. Komanso kuti stadium imene boma lakhala kumanga nthawi yayitali BT ground. Bwana 10 years yata. Every year umaona drama zokupita stadium mpaka pano sikuta. Ndi zimene zikuchitika ife zikutikhuza kuti mipira yonse anthu akumamenya kuti wembe stadium yaling'ono. Kakhalidwe kake kothitikizana ma options ndochepa. Nde mafanzi sakusangalala ndetabweresa nkhani mnyumba munomo kuti papezeke njira akuminisi atipase plan. Poyankhapo mkulu okhazikitsa bata mnyumbayi Patricia Wiskes omwe amayankha malo mwa nduna ya zamasewero anatsimikizira nyumbayi kuti boma lipitiriza ntchito yomanga mastadiumuwa. Ndizoonadi kuti ifeso ngati boma tikukhulupirira kwambiri kuti ma stadium amenewa atamangidwa ndiye kuti zithandiza kuchotsa pressure yomwe ilipo makamaka kumbali ya bwalo lopangirapo masewero osiyanasiyana. Ngati boma nditsimikizire pano kuti ndife okonzeka komanso tili ndi chidwi chonse kuti ma stadium amenewa amangidwe ndithu ndicho linga chonena kuti aperekedwe ku matimu awiri amenewa. Pakatipa pakhala zovuta zina koma ndimafuna ndikumbutse mtundu wa Malawi kuti ganizo lonena kuti boma limange ma stadium amenewa lidayamba ndi DPP. Nthawi imeneyo pakatipa panali tovuta tina ndi tina koma pano mene tatengaso boma tili ndi chitsimikizo chonse komanso chidwi chonse kuti ma stadium amenewa timalizitsa ndithu kuamanga. Pakadali pano a Wiskes apempha kampani komanso anthu ochita business kuti alowererepo pa nkhani yokhudza bwalo za masewero la Kamuzu lomwe pakadali pano silololedwa kuchititsa masewero ena aliwonse. Timu ya mpira wa miyendo ya dziko lino yatsikana ikuyamba masewero ake a mpikisano wa WAFCON pomwe isewere ndi Nigeria usiku wa lero. Awa akhala masewero oyamba amgulu C. Mu studio muno ndili ndi mtolankhani wathu wa zamasewero Amin Musa kuti atifotokozere zambiri. Osewera bwanji Amin? Ndaswa kuno Messi. Nigeria ndi Scorchers defending champion Africa #1 team ndio yambirira amene ali pa #1 mu Africa ndi Nigeria, so tikumana nawo ndi masewero oti ndochititsa mantha ukamaona kunena kuti tikumana ndi timu imene ikusunga chikho chimene chikuteteza ikuyamba kuteteza chikho chimenechi tikumana ndi timu ya Malawi yo ndi timu yoti ikupita koyamba ndi alendo sanapondeko kuponda koyamba kuti ukatsegulira masewero oyamba so pakumana ndi ma champions amene atenga chikho chimenechi, so akhala masewero opsa kwambiri ngotero komano
coach alafu mufadhili komanso captain Tabitha Chawenga walimbisa timu ya Malawi onena kuti no musaope zonse osaona ma player and Tabitha amene kuti ambiri timaswera nawo maiwe enawa of course inawso ndi timu yoti ma player ake amaswera kwambiri kunja kapena ku Europe so musaope ma player amene ambiri timaswera nawo ma timu ambiri mbiri so akutilimbitsa mtima komano ndi maswero amene dziko la Malawi kamene timu ya Scorchers ingapange mbiri kunena kuti mwina kwa nthawi yoyamba kusewera WAFCON maswero oyamba kugonjetsanso amene akupanga defend chikho chimenechi so ndizotheka tikangana mu group C timu ya Malawi amene muli Nigeria, Zambia komanso Malawi ndi Egypt. Malawi ndi timu imene ili yochepera kumphamvu kwambiri mu group yonse so ikanisi kuti na number 1 timu ya Nigeria pa number 1 Zambia pa number 4 mu Africa then uzabwa Egypt pa number 13 ifeyo ndi chama 20 chakuti mapita uko so ndi timu yopanda mphamvu komanso ndi alendo koma ndikukhulupirira kuti china chake chozizo chichitika mene wafotokozeramo kuti ndi mafansi koma mene wafotokozeramo kuti Nigeria ndi ma defending champions ifeyo Scorchers tikhale ndi chiyembekezo kutengeranso ndi mmene timu yakonzekerera maona kuti masero kwana 6 timu ya Malawi konzekera mpikisano umene sinachite bwino kunena zona mpaka na zana limita kutsala ndi timu ya Ghana tinagonja 4-0 mbiyo mwake mwe tinagonja ndi Morocco 2-1 then tinazagonja ndi tinafana na mphamvu ndi Tanzania 0-0 kenako tinazatigonjesa 2-1 sizinaende bwino masero kwana 6 timu ya Malawi sinapambane mwina miracle ikoza kuyambira pamenepa koma ndikhulupirira kuti china chacho kuzochitika lapo mafazira amene kuti masewera amene timagonjawa timangoyesa osewera kuti kodi tatere zikuzokhala bwanji tikangana squad yathu mulitu osewera abwino kwambiri akuti ambiri akusewera ku France apart from Tabithayo kula china Lozi Kabzere achina Tabithawo achina Temwa komanso achina Madise achina Vanessa Chikupira amasewera matimu abwino kwambiri mpaziko kabansi so ndineso ndikhandi chikhulupiriro komanso ndikubasa ndi chikhulupiriro amalo sala basa chikhulupiriro china chake chikuzochitika chiyembekezo chikhalepo kwambiri but tilowere ku Scotland Commonwealth Games Malawi timakamba kuti Scorchers ikumana ndi timu ya number 1 mu Africa Queens akumana ndi timu ya number 1 pa dziko lonse lapansi Australia Malawi dzulo pachana konja ndi England 73-38 chimene chingondikumbutsa pang'ono pamene chimene chikundipatsa mantha suti Malawi akhani mantha komabe kungoyankha mmene zili chilungamo chake kunena kuti pamene Malawi inagonjera ndi England timu ya Australia yagonjetsa England masewero oyamba so mu group imene ilinso nafeso mu mavuto ena timu ya Malawi of course inagonjetsa timu ya Northern Ireland timu imene yopanda mphamvu mu group imene facts so kulitonga imene timalimbana nayo kwambiri pa number 8 pa number 9 so ichi chikhozokawe muna chikhulupiriro kwa Malawi kamene kuti masewero amene angapereke chikumuntima angapereke confidence kuti Malawi zavuta kapena ayi ndi amene wawa ngati tingakwanitse kugonjetsa timu ya Australia ndi zili bwino of which ndizovuta komabe ndizotheka komano masewero amene osa ayamba 10 o'clock so 10 o'clock tikamakhala tili ku Morocco 10 o'clock ena azikhaso switch kumakaona kuti Commonwealth zikuyenda bwanji komano sinayambe bwino ife tinagonya ndi England kana kuti England tinaigonjetsa pamene tinakha kuti tili ndi confidence amene tili ndi hope na kuti munaziyenda komabe tikhulupirire Commonwealth Games tinatenge kukena kali konse zimativuta kumene konso mwina this time around kuli masewero a swimming kapena osambira tikuchita so bwino kwambiri anyamata athu awiri Luke Smith komanso Asha Banda leronso akusewera anachita bwino masewero a 100 meters race apapa tili pa 50 meters butterfly ndimati butterfly yambe nali freestyle minonga sambiri imakauti technique yake badala butterfly hit 3 tikhulupirira kuti Luke anamaliza pa number 3 masewero a 100 meters and Asha anamaliza pa number 7 amene asanachite bwino kwambiri ndi Zubero kubira kuti this time around mwina lero achita bwino kwambiri kenako tili ku boxing kunde chikhulupiriro kwambiri chiko kwa nyamata wathu Elias Bonzo akusewera ndi nyamata wa ku Zambia Emmanuel Katema anachita bwino masewero yake oyamba komanso achiwiri kuti afike mtu imene ngatanga pambana apa kufika mndima semi-final Katemayo anakumana nayo mu April masewero kumena mphamvu of course anapambana Katema koma tikubwa ulendo uno ndi mphamvu zimene ali nazo Amalawi kumpatsa mphamvu Bonzo ata kuchita bwino so tiafuneza bwino zonse kuli masewero judo komanso athletics lero judo sikusewera athletics ikhalisewera tikaduka mbazambiri masewero ma program nkhani zatu zotsatira komano kwambiri judo yanyamuka ikupita ndi kuti iyamba mochedwa so tiafuneza bwino azathu amene akusambira umeneko boxing komanso anetball kuti mwina lero tikhoza kuchita bwino pamene kusangalala ku Scorchers ukuso Queens swimming boxing zonse zili bwino ayi amene ndathokoza ifo yoti patsatani wa masewero amene ndithu amene ndi mtolankhani wathu za masewero Amin Musa ndipo ndi nkhani imene itafika pa mtsiriziro pa nkhani zathu masanano koma tisanapite tentoneso mitu ya nkhanizi
dziko la Malawi lasayinirana mgwirizano ndi kampani ya Shaoxiang Investments ya ku China kuti ikonze sitima zinayi zapamadzi. Boma lati ndilodandaula ndi kuchuluka kwa nkhanza komanso kuphedwa kwa anthu achikulire. Ndipo boma latsimikiza kuti limaliza kumanga mabwalo azamasewero a matimu a FCB Nyasa Big Bullets komanso Mighty Wanderers. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Masanano muli ndine Mercy Zamawa ndikufunirani tsiku lopambana. Strive hard to succeed. Programu yathu yatsogolo lathu. Mwana wina amatha kupeza zoti amugwirira kumupereka malako obisika. Penaso makolo athu kutiuza zoti tisiye skulu ndi kuti pangisira passport kuti nyamuke tizipita ku Joburg tizikasakira ndalama. Timafuna kunena kuti achinyamata amene wawa aphunzire skulu ndipo amalize maphunziro awo. Kapena kuti mwina skulu yakuti iyende bwinobwino. Ana amene wawa angawapange bwanji. Mavuto monga kusiya skulu panjira. Masomphenya 2063 sathekaso. Tsogolo lathu. Zimakhala zinthu zodabwitsa kuti pamene boma layambisa maphunziro aulere mavuto ngati awawa oti mwina ana ajakumale alepheresa kubwera kuno ku skulu akupitirirabe. Ndipo ifeyo tinene kuti ndi gawo likumene loti boma lachita nzeru kwambiri kuthandiza gawo limene chifukwa kumakhala nzeru mu ofisi kodwa obwera ana ngakhale makolo zadandaula khane chani yafi. Tsogolo lathu lachiwiri half 4 madzulo.